Higher and I long to worship Thee. You are my friend, and you are my brother, even though you are a king. I love you more than Hallelujah, స్తుతి మహిమ ఎల్లప్పుడూ దేవునికి చెదము. హల్లెలూయా, స్తుతి మహిమ ఎల్లప్పుడూ దేవునికి చెదము. హల్లెలూయా, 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 హల్లెలూయా. హల్లెలూయా, స్తుతి మహిమ ఎల్లప్పుడూ దేవునికి చెదము. హల్లెలూయా, స్తుతి మహిమ ఎల్లప్పుడూ దేవునికి చెదము. ఆకాశము నుండి మన్నాను పంపిన దేవుని స్తుతించెదము. ఆకాశము నుండి మన్నాను పంపిన దేవుని స్తుతించెదము. సముద్రములను దొంగిలించిన ఆ యెహోవాను స్తుతించెదము. సముద్రములను దొంగిలించిన ఆ యెహోవాను స్తుతించెదము. హల్లెలూయా, స్తుతి మహిమ ఎల్లప్పుడూ దేవునికి చెదము. హల్లెలూయా, స్తుతి మహిమ ఎల్లప్పుడూ దేవునికి చెదము. ఆకాశము నుండి మన్నాను పంపిన దేవుని స్తుతించెదము. ఆకాశము నుండి మన్నాను పంపిన దేవుని స్తుతించెదము. కొండనుండి మధురజలమును పంపిన ఆ యెహోవాను స్తుతించెదము. కొండనుండి మధురజలమును పంపిన ఆ యెహోవాను స్తుతించెదము. హల్లెలూయా, స్తుతి మహిమ ఎల్లప్పుడూ దేవునికి చెదము. హల్లెలూయా, స్తుతి మహిమ ఎల్లప్పుడూ దేవునికి చెదము. హల్లెలూయా, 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 హల్లెలూయా. 주 예수보다 더 귀한 것은 없네. 이 세상 부귀와 바꿀 수 없네. 영을 주게 내 대신 돌아가신 그 놀라운 사랑 잊지 못해. 세상 즐거움 다 버리고 세상 자랑 다 버렸네. 주 예수보다 더 귀한 것은 없네. 예수밖에 Imaynalla kashankichis? Imaynalla kashankichis, wawqe masis? Kunan ñawirisunchis kay palabrata Bibliapi. Iskay kaq Samuelta iskay chijlayninpi. Iskay kaq Samuel taqayninta qhawarisunchis. Uj chijlayninmantapacha ñawirisunchis. Chay qhepata Davidqa Tata Diosta tapurerqa, Riyta atiymanchu Judaman mayqen llajtamanpis? nispa. Tata Diostaj kuticherqa, Arí, riyta atinki, nispa. Davidtaj ujtawan taporqa, Maymantaj risajri? nispa. Tata Diostaj kuticherqa, Hebrón, nispa. Chaypacha Davidqa Hebronman rerqa iskaynin warmisninwan Jezreel llajtamanta Ahinoam warmiwan, chantá Carmel llajtapi wañoj Nabalpaj warmin Abigail karqa chaypiwan. Davidqa pusallarqataj paywan kay runasnintapis sapa ujta ayllusnintinwan. Jinamanta paykunaqa Hebrón cheqa llajtaspi tiyakaporqanku. Jinapi Judá ayllumanta runas chayamorqanku, chaypitaj aceitewan umanta jawispa Davidta churarqanku Judá ayllupi reyninku kananpaj. Chantá Davidwan willarqanku Galaadpi Jabesmanta kajkuna Saulta p'ampasqankuta. Chaypacha Davidqa kachasta Jabesman kacharqa kay jinata nichispa, Tata Dios qankunata bendecisichun Saúl reyniykichejta khuyakusqaykichejrayku, ayanta jallp'aykichejpi p'ampaspa. Tata Diostaj qankunata qhawachun khuyaywan, mana jayk'aj qankunata qonqaspa. Ñoqapis qankunapaj allin imasta ruwasaj Saulta p'ampaykusqaykichejrayku. Kunanqa kallpachakuychej, wapuchakuychejtaj reyniykichej Saúl wañusqanrayku. Judá ayllumanta kajkunaqa reyninkupaj churawanku, nispa. Chantá Saúl soldadosninpaj kurajnin Nerpa churin Abnerqa Saulpaj churin Is-Bosetta pusarqa Mahanaimman. Chaypitaj rey kananpaj payta churarqa kay llajtaspi kamachinanpaj: Galaadpi, Gesuripi, Jezreelpi, Efrainpi. Dios yanapananta. Arí, pay nerqa Dios atipachiwa. Chayrayku Davidqa Goliatpa ñawpaqenpi churaykukun. Sojta codos khuskanniyoj karqa Goliat jatun runa. Chay sayayninta qhawarinchej chayqa 15 metros jina kashan sayaynin. Kunan p'unchaypi mana kanchu Coreapi pipis 15 metroyoj kananqa, cheqapunichari? Iskay metroyoj kaspalla jatun karay qhawakunku. Ari, jatun runas pachaj pusajniyoj, pachaj jisq'onniyoj sayayniyoj kashanku. Chaypacha Goliatqa sojta codos karqa chayqa niyta munan 15 metrosniyoj kasqanta. Kunan uj runa sayaykun chay Goliatpa ñawpaqenpi chayqa Goliat lanzawan chimpamun. Mana ima ch'ampapis kachu, rumiwanpis ch'anqachun, pero Goliatqa chaypi sayarpayan. Chayrayku Goliatqa kunanqa David Goliatpa ñawpaqenman risan. Goliat payta qhawarispa rumisitus oqharisqa uj wawata pay qhawasan. Qan alqota jinachu qhawasawanki, chantapis k'aspiwan jamusanki, nispa nerqa. Davidtaj nerqa, Ama qan lanzaykipi apoyakuychu. Ñoqaqa Jehová chay ejercitosmanta chaypi apoyakuni. Kunan Jehová makisniyman churaykusonqa, nispa nerqa. Y ñoqataj ruwasaj qan mikhuy kanaykipaj chay p'esqospaj kunan p'unchay. Goliat chayta uyarispa manchay phiñarisqa kasharqa, lanzawan chimpasarqa y Davidtaj waraq'etanwan rumiwan waraq'aspa choqaykorqa. Chay waraq'asqantawan chayqa umanman ñawpaqenman chayarqa. Chay rato Goliat pampaman urmarqa. Imataj chay karqa? Ah, Dios. Dios apaykachasqa oqharisqa Davidta. Chaymantaqa David imatapis ruwachun Davidqa payqa Diosqa payta apaykachisanpuni chayqa sumajmanta qhawasqa kashan. Chayrayku kunan David Goliatta wañuchin chantapis yaykusan Israel warmispis paytaqa allin allin jamunki nispa payta suyasanku. Imatataq nishan chaypi? Saúl wañuchisqa waranqasta, Davidtaj chunka waranqasta wañuchin jinata warmis takisarqanku. Chaypi letralla kashan chay ñawpaj testamentopi jina qhelqasqa kashan mana ñoqaymantachu takinku chayta yachanichu pero jina nisan kay Bibliapeqa. Chantapis paykuna David David wañuchin chunka waranqata, Saultaj waranqata, jinatachá ninkuman karqa ñoqa t'ukurini chaypi. Saúl chay takiyta uyarispa David qan uyarinkichu chay takisanku chayta? Saúl waranqa, David chunka waranqa nisanku, cheqapunchari? Ari jinata nisanku nispa nispa. Nichus qan kaypi kankiman karqa chayqa imachus kanman karqa. Kunanqa kunanqa qanwan maqanakunachis kay reino nejta. Mana jinatachu Saúl nerqa. Saulqa chayta uyarispa paypi envidia llojsimorqa. Davidqa ni reychu karqa kanpis, chantapis payman diez milta qosorqanku. Ñoqamantaq waranqata, imataq kay nispa nisarqa payqa. Chay p'unchaymantapacha Saulqa wañuchimunarqa Davidta. Chayrayku manchayta pay llank'arisarqa chaypaq. Chaytaqa pay paypuni ruwasarqa munayninman jina. Payqa Diosta Tata Dios Saulta ajllarqa, pero kayqa mana Diospaj voluntadninchu karqa. Saulqa t'ukuyninta qhatisarqa, manaña Saulta Dios qhawariyaterqachu. Kay iglesia ukhupipis hermanos tiyan wawqe masis kay evangeliota paykuna willasanku. Chay wayqe chay wayqepi mana Dios llank'anchu chayta qhaway atinchis kunan chaytapis. Chantapis payqa t'ukusan imaynatataj imaynatachus kay fe kawsaypi kashan chayta qhawakusan. Davidpis imatataq kunan ruway munasan? David sayarin, sayarisqanmanta t'ukuynin tiyan. Chay Saulqa David wañuchiytapuni t'ukurisan. Mayqentaq kay ch'ampa kasan? Dios Davidta ajllarqa. Waranqa kutita David wañuchiy munan pero mana atinchu. Jinamanta tukukuyninpi David reypi tukun. Mayqentaq kashan kay ch'ampa? David reypi tukun kanpis. David reypi tukun, Saúl wañun, wawantaq rey kashallantaq Saulpata jina qhawasqa kashan. Jinalla jinatapuni ruwaj kanku ñawpajtaqa. Kay iglesianchis ukhupipis kikillantataq kunan tiyan wawqe mas Saúl jina kasanku, manas khaschu kanku ñawpajta paykunaqa k'achamantapuni willasarqanku kay evangeliota, pero kunan p'unchay paykunaqa mana Dios apaykachaytinchu paykunata. Ñoqa ñoqa t'aqani Saulta nisan. Ñoqanchis ñoqanchispis qhawarinanchis tiyan aychanchista imaynachus kashan chayta. Wakin kuti Dios apaykachawanchis k'achata, wakin kutitaq ñoqanchis tukuy kallpawan llank'arisanchis, evangeliota willasanchis, pero chaypi mana Diospaj llank'asqanta qhawarinchischu. Chay ratopi cheqatapuni Dios mana llank'anchu ñoqa ukhupi, ñoqa ñoqa pantani jinata ruwani nispa. Jinata uj ruwanan tiyan. Ujqa chaymanta sayarinan tiyan. Sinchi llakiypuni kasan uj runa evangeliota uyarispa paykuna salvacionta tarinku. Paykunaqa llank'aj kanku evangeliorayku. Chaymanta uj tiempo pasasqanmanta chay wawqe maseqa ñawpajta k'acha wawqe karqa espiritual, chantapis cheqa, chantapis payqa aychawan apachikun chayta qhaway atinchis. Runa masi imaraykutaj kay jina kashan chay runawan? Ah, Diospaj mana voluntadninchu, pay t'ukuyninta qhatin, jina ruwani, k'achata ruwarqani, jinata ruwasani, jinata t'ukurisan, chayrayku jina kashan chay runaqa. Cheqatapuni Diosqa ajllarqa Saulta rey kananpaj. Saul nejta llank'asarqa Diosqa. Saul Diospaj voluntadninpi, Diospaj palabran qhepanta rispa, payqa t'ukuyninwan chanta apachikorqa, t'ukuyninman jina pay risan. David nejta ma llank'ay atinmanchu, ñoqa Saulta t'aqani jinata nisan Diosqa. Dios Saulta qhesacharqa kanpis chayqa, chay rey puestonta qhawarinanpaj waqaychananpaj Davidta wañuchimunarqa, chayrayku rey Saulta nerqa kutirimunan karqa pay rey kananpaj watejmanta, pero watejmanta payqa Diospa contranpi kasharqa. Ñoqanchis salvacionta jap'ispa, ñoqanchis aychanchista qhawarispa, ñoqa cheqatapuni Diospaj guianta jap'isani. Ñoqanchis chayta qhawarinanchis tiyan, aychanchistachus qhatisanchis, Diospaj munaynintachus, ñoqanchis chayta qhawananchis tiyan sumajmantapuni. Ch'uwatapuni ñoqanchis Diospaj guianta jap'isanchis, pero jinapipis tiyan aychaj munaynin, mana Diospaj nisqanta creespa, runaj ruwasqanman jina qhatispa, ashkha runas salvo kanku kanpis chay jinata paykunaqa kawsasanku. Cheqatapuni supay ruwasan kay runas jinata tiyanankupaj chantapis iglesiamanta t'aqakunankupaj y kay pacha qhepanta rinankupaj. Kunan Dios nisan ñoqa t'aqani Saulta, Saultaj ñoqa kunan Diosmanta t'aqasqa kani. Imaraykutaj Dios t'aqawan? Cheqatapuni ñoqa pachi qonayta rey ajllawasqanmanta ñoqaqa sinchi jatunyasqa kasharqani, sonqoyta juch'iyachinay tiyan. Dios ajllarqa, chayrayku Dios Davidta ajllarqa rey kananpaj, chanta David jamorqa. Davidqa cheqatapuni David ñoqa qawan kusiypi kayta munayman, ñoqa qhawani mayqen ladotapis qhawarisaj, pero Dios qanta reypaj ajllasunki. Cheqatapuni Dios ñoqata ajllawarqa Israelmanta rey kanaypaj, chay cheqapuni kashan, pero ñoqa munayniyman jina tiyarqani, chantapis Diosmanta t'aqakorqani y munayniyman jina, runaj munayniyman jina kawsarqani. Chayrayku Dios mana ñoqa ukhupi llank'atinchu, ñoqa chayta qhawariy atini. David ñoqa munayman qan rey Israelmanta kanaykita, jinamanta sinchitapuni kay reinota qan thaskichiy, kaymanta ñawpajman ñoqapis chanta pesachikusaj, chantapis qan mana kawsayniyta llankharinaykipaj, ni aylluyta ni wawasniykita mana llankharinaykipaj. Jinamanta qan riy Diosta sirvikamuy nispa. Jinata payqa juch'i sonqoywan mañanan karqa. Ñoqanchis juch'i sonqowan Diosman chimpanchis, jina Dios ñoqata choqawaña nispa. Entonces ñoqa pesachikunay tiyan Diospaj ñawpaqenpi. Saulqa ni imata qhaway munaspa Dioswan, payqa Davidta wañuchiy munarqa, wañuchisaj Davidta chayqa ñoqa rey ujtawan kasaj nispa payqa jina t'ukurisarqa payqa. Kay evangeliota predicaspa wawqe masi salvacionta tarinku, paykunaqa sumajmanta chawpipi kasarqanku, pero watejmanta aychawan cautivachikuspa chaypi feyninqa llawchuyan, chayrayku wicharin uraykun, jinata qhaway atinchis, jinatapuni chay kashan. Kay salvacionta jap'ikuspa wakinkunapis salvación jap'ispa Chay salvación hap'iytawan mana Diospaj voluntadninta qhatinchischu, ñuqanchisqa runaj voluntadninta qhatisanchis. Ñuqa wawqi masi salvos, ñuqa qhawani paykuna imaynatachus cambiasqankuta kay pachamanta usqhaytapuni paykuna cambiasqanku. Ñuqa cuartelman lluqsimusaqtiy, ñuqa rirqani iglesiaman maypichus wawqi masi kasan chayman, chay wawqi masi payqa kuraj 15 wata astawan kuraj karqa, payqa jatun umaysapa karqa ñuqamantaqa, payqa uj iglesiata apaykachasarqa. Ñuqa uyarirqani mana allin kaqta chay iglesiamanta, paykuna nej kanku mana necesariochu oranankuqa, ñuqa chayta uyarispa mancharikurqani. Y wawqi masistaq watuwarqanku, wawqi masi parqa imaynataq qan tukunki kaynejta? Ñuqa asirikuspa mana imatapis nerqanichu, chay ratupiqa ñuqa desayunarqani, chantapis chay hermanos ñawpaqenpi sayaykurqani. Wawqi masi, ñuqa qhawani qan astawan kuraj ñuqamanta kasqaykita, chantapis Bibliata sumaq riqsinki, qanqa astawan umaysapa ñuqamanta kasanki. Pero tiyan uj mana ñuqa entiendey atinichu, mana entiendenichu qan nisqaykita, mana necesariochu orana kasqanta. Chay wawqi masi imatataq niwarqa, kaymanta ñawpaqman qanqa chayta entiendenki, ama llakikuychu ñuqawan qhipakunki chayqa entiendenki. Ñuqataq payta nirqani, manchachikuni chayta yachaq chayasaq chayqa, Bibliapi ima nisantaq? Kusisqa kaychis, oraychis mana samaspa, pachiquychis sapa rato. Wawqi masi, qanqa kay palabramanta karunchakunki, chayrayku qanwan manaña khuska kaymanchu nimarayku. Ñuqa manchachikuni chay entiendey chayman chayqa. 15 chininipi tukurqayku compartiyta. Chay wawqi masi qhipaymanta niwarqa, wawqi masi park ama caprichoso kaychu kutimuy nispa. Pitaq caprichoso kasarqa? Pitaq kutimunan karqa? Payqa palabraman kutimunan karqa. Bibliapi nin, kusisqa kaychis, oraychis mana samaspa, chantapis pachiquychis sapa rato. Imarayku? Imaraykutaq ma orananchischu tiyan? Ñuqanchis comprometikunchis askha llank'arinanchispaq, chantapis mana ñuqaypata karqachu maymanpis rinay. Ñuqataq chay wawqi masimanta t'akakurqani. Ñuqa karumanta payta qhawarqani, pero ma ujtawan payman chimparqanichu. Bibliapi nishan kusisqa kaychis, oraychis mana samaspa, pachiquychis sapa rato. Sut'itapuni mana ñuqanchis oray atinchischu mana samaspa, chayqa chiqapuni kasan. Pero uj ninan mana oranaykichischu tiyan chayqa uj hina kashan chay nisqaqa. Chayqa qhawachiwanchis Bibliamanta t'aqakusqankuta. Ari, ñuqanchispis t'aqakuy atinchis a veces Bibliamanta. Uj kama uj mana oray atisqanta, pero ñawirinchis Bibliata, kunanpis palabrata ñawirisanchis. Ñuqa ma atinichu orayta, ñuqa hinata qhawakuni a veces kanpis. Manaña ñuqa ñawpaqta orani hinachu orani kunanqa. Ch'isiyayninpi puñusaspa hatarini oranapaq, q'ayantin hatarikuni orashallanitaq, tiyan ratosniy oranaypaq, pero kunanqa mana ñawpaqta hinañachu ñuqapis orani. Amapis hinata oray atisunchu chayqa, uj ninan mana atinichu chayqa, mana atinichu seguidito orayta chayqa uj hina kasan, uj ninantaqa mana oranachu nispa. Chayqa kashan Diosmanta, Diospaj palabramanta t'aqakuy, qhipakuy. Chayrayku ñuqayku manchaytapuni wawqi masiswan tantakuyku. Ñuqa ñawpaq p'unchaykunasta Tukuy pastoreswan kay iglesiamanta ñawpajta ayunaj kayku manchayta, ñoqayku reunionesta oracionpaj ruwaj kayku, kunan p'unchaypi manaña chay oración reunión oracionpaj ruwaykuchu chayrayku watejmanta kutisun orallasajkutaj chanta oray qallariyku kaymanta ñawpaj ñawpajpa chantapis munallaykutaj ayunayta ayunayta munayku chayqa uqa tukuy kallpawan llank'aspa mana ayunay atinchu wasipi kaspari ayunayta atin a veces nin pantanchis kanpis chantapis mana a veces Bibliata ñawiriy atinchischu chanta a veces kallantaj mana oray atinchischu chantapis mana predicay atinchischu uj mana oray atinchu sumajmanta chayqa mana evangelizayta atinchu allinmanta chayqa pero mana evangelizaj runawanqa uj jinataj kasan ñuqa entiendeni mana orayta atinaykichista allinta pero mana oranaykichistaqa chaytaqa q'alamantapuni chayqa uj ch'ampa kasan mana tukuy kay Biblia palabrata qhatiy atinchischu cheqatapuni a veces oraspa chantapis wawqi masi celulamanta tantakunku chaypipis líderes ñuqa nini chaypi evangeliz evangelizananku tiyan yachachinanku tiyan chanta voluntarios gunios gunios corp rinku waj ayllusman paykunatapis ñuqa yachachini manachá tukuy imata atinchischu ruwayta kikinmanta Bibliapi nisqanta jina uj ministeriota ruwan chayqa oranchis Bibliata ñawirinchis chantapis ñawpajta ashka tiempoy kapuwarqa ñuqa sapallay oraj churakuj kani Bibliata ñawirej kani manaña kunan chay jinata ruway atinichu pero mana chayraykuchu mana ñuqa Bibliamanta qhepakunaychu t'aqakunaychu tiyan mana ñawpajta jinachu ruwani ñuqa Bibliata kunan ñawirinay tiyan Diosta mask'anay tiyan chayrayku oranay tiyan pisimanta pisi kay pachaman rinchis chayqa chaypi qhawakun mana orasqanchista qhawakuspa jina mana Biblia ñawirisqanchista qhawarikuspa jina mana evangelizasqanchista chayrayku Saul jina Saul jina ñuqanchis t'aqasqa kasunchis ñuqanchis k'acha evangelistas Diospata kanchis mana Bibliata ñawirispa mana oraspa mana predicaspa mana Dios aqllanqachu evangelistata jina wakin runas pastores kanku kanpis mana rikhurinchu chay pastorpaj donnin chay runapiqa pipis maypis kachun chay pastor jina kashan chayqa ñuqapis jina qhawakuni faltawan oración nispa ñuqata pisiyawan ñuqa chayta qhaway atini orayku Bibliata ñawiriyku chantapis evangeliota predicayku manchaytapuni chayta ruwasayku ñuqayku chayta qhawarisaykupuni manchay sutimanta kunan Saul rey kasqanmanta Dios aqllarqa payta rey kananpaj munaynin aychaj munayninman jina chay reinota payqa apaykacharqa munayninman jina sichus chay ch'ampa jamun kayta atin chayqa jinamanta sonqonchispis t'aqakun Diospaj sonqonmanta chayqa chayqa chay oracionta wisq'a jamun chantapis torpe kashan evangelizasas evangelizaspa chantapis munaynin aychapaj munayninman apaykachakun mayk'a kutitapis ñuqanchis urmay atinchis chayman mana sumajmanta yachanchischu qankunapis kanqa chay ocasiones qankuna chayta qhawarinaykichispaj ah mana ñuqa allinta uyarisanichu orasanichu kay ñak'ariyniy tiyan mana Diospaj ñawpaqenta riy atinichu ñuqa ñawisniyta Diosman churanay tiyan pero wakin kuti jinata kawsashanchis jinatpi kawsashanchis kaymanta jaqayman jinamanta manaña oranchischu niña Bibliatapis ñawirinchischu mana rinchischu domingo cultoman nillataj ofrendanchischu chay calle jawamanta runas jinalla kawsashanchis wawqi masi salvos ashkha karqa iglesiapi mana tukuychu kay fe kawsayta apan Apaykachankuchu chayrayku paykuna t'aqakunku chantapis qhipakunku kay fe kawsaymanta. Jaqay runasqa jinata lluqsinman runas chayta niyta munani chay runasqa paykunalla kanku ñuqanchis kikin kashanku kanpis. Cheqapuni kashan Dios aqllasqanta Saulta rey kananpaq, Davidta aqllan Saúl kikin kananpaq. Payqa mana runa qhawariyninman hinachu ruwan, payqa Diospa munayninman hina aqllan. Chay reyqa Diospa ñawpaqenpi mana ima valorniyuq karqa. Chayrayku nin Dios pesachikusqanta Saúl rey aqllasqanta, reypaq aqllasqanta. Dios Saulta chantapis Davidta churaq rey kananpaq. Chayrayku Saúl Davidta wañuchiy munarqa, wañuchiy munarqa chayqa pay qhatiykacharqa, chantapis Saúl fracasan, mana atirqachu. Saúl fracasasqanmanta Saulpaj wawasninmanta payta reypaq aqllasarqanku. Tukuy kay cheqatapuni mana jinalla kasan. Ñuqanchis Diospaq ñawpaqinpi kay salvacionta tarinchis. Ni pipis qhichuyta atiwasunmanchu, ni pipis kayta chantapis kusiypi predicanchis, kay evangeliota kusiypi tiyakunchis, chanta kusisqa oranchis, jinata kawsanchis Señorta sirvispa. Pero uj p'unchay sayk'usqa kasani, imapunikama uj p'unchay samarisaq nispa qhipakunchis. Chayta mana nisumanchu mana allin kasqanta, ari samayta atinchis. Chantapis aychaman k'asqasqa kayta atinchis. Pero kay fe kawsayta apaykachaspa ashkhata oranchis, kunan p'unchay imaraykutaq ma oranchischu? Kay iglesia ukhupi ruwananchis tiyan reunionesta oracionpaq, tukuy tantasqas orananchis tiyan astawan. Jinamanta tukuy tantasqa tiyapunawanchis tiyan uj rato orananchispaq. Sinoqa mana evangelizayta atinchischu allinta. Ñuqa rinay tiyan chay evangelizadorespak tantanman. Kay mosoq watanpi evangelizanay tiyan, uj t'ukurinan tiyan chaypi. Ñuqa publicani librosta. Impriminku askha librosta. Pastor Kinkinson hatun kaq runa kanki nispa nirqani chay librupis qillqasqallataq kasan. Ñuqa rirqani San Petersburgo, Rusiaman. Ñuqa manchay wawqi masin karqani uj canalmanta, chay director karqa chay canalmanta kay runaqa. Uj p'unchay kay runa ñuqaj laduypi chukusqa kasarqa, chantapis iskayniyku parlarirqayku. Ñuqa tiyan uj wawqi masi iglesiapi. Payqa askha tiempota carcelpi tiyan. Chantapis payqa tinkurqa uj runa masiwan, payqa runa wañuchi karqa. Payqa pistolan wañuchisqa suqta runasta cuartelpi. Chayrayku suqta runas wañurqanku. Kay runaqa carcelman hamurqa, payqa chay juiciota pena de muerte nisqata hap'irqa. Kay runaqa carcel ukhupi kasaspa wawqi masi Kinkinson paypis chay carcellapitaq kasarqa. Kay hermano Kinkinson payqa mana sentenciasqachu wañuyman kasarqa. Pero kay uj runari sentenciasqa wañunanpaq kasarqa. Pero mana yachakurqachu hayk'aqchu chay runa wañunanta. Pero payqa sunqun manchay allillan kasarqa. Chayrayku wawqi masi Kinkinson chayta qhawaspa manchayman chharikurqa. Kunan parlani ñuqa kay runawan. Wawqi masi mayna qan chay hina allillan waj sunquykipi. Paytaq nirqa imaynatachus tarisqanta kay pecadon pampachasqa kasqanta. Chayta uyarispa chayqa uj hina kasharqa hatunmantapuni kay fe kawsay. Chay wawqi masi Kinkinson mana entiende atirqachu kay runaqa. Payqa urqhurqa uj librota kay pechonmanta. Chay libro Secreto Perdón del Pecado, chay librota Pastor Oxupar qhelqarqa. Chay hermano King Kimson qallarerqa ñawiriyta chay librota. Payqa ñawirisarqa ashkha ratuta. Intipis yaykuporqaña, tukuy puñusqas kasarqanku. Payqa ñawirisallarqapuni Bibliata. Mana jayk'aj payqa kay fe kawsayta uyarisqachu. Payqa ñawirej ñawirej, pero mana entiendey aterqachu. Chantá llijch'aricherqa chay ladonpi uj runa puñusarqa chayta. Kayta qan niwankimanchu imatachus nimunas, q'aya ruwasunchis nispa. Payqa mañarikorqa manchaytapuni ah, chay kayqa jina kasan jina jina nispa. Chantá pay chaypi entienderqa. Tukuy tutantin ñawirerqa, chantapis sut'iyayninkama pay ñawirisarqa kay Bibliata. Kay libroqa sonqonta manchaytapuni k'acha qhawarichikorqa. Payqa watejmanta mana entiendellarqatajchu. Kay runaqa ni ima qhawananchu karqa iglesiawan, mana rejserqachu ni imallatapis Bibliamantaqa, ni iglesiamantapis. Chay Bibliata ñawirispa inti wicharisarqaña patata. Payqa chaypi kay juchasnin pampachasqa karqa, chayta tarerqa. Manchay kusisqa pay kasarqa. Chayrayku chay hermano Kinkinson, ñoqa ma yachanichu jayk'a watastachus tiyasqanta chaypi. Chay hermano Kinkinson mana uj runallachu kasan. Uj kuti payqa maqanakusqa chay convicto kasaspa guardiawan. Y chay guardiataj kasarqa chay ladonmanta chay razonta qosarqa chay ujninman. Y paytaj t'ukurerqa, imata t'ukurerqa? Ñoqa wañuchisaj nispa. Payqa encargado sistema calefaccionmanta karqa carcelpi. Payqa ninata larwarichispa chaypi uj barra metalmanta karqa. Chay fierrota, chay fierro apaykachana karqa ninata tanqarinapaj. Paytaj chaymanta 10 centimetrosta q'oñichiytawan p'akirpasqa. Chaytataj jallp'a ukhupi pakaykorqa. Sapa kuti chay ninata lawrarichej rej chaypi payqa rej chayta qhaqorej. Chaypi uj killa pasqanmanta chayqa cuchillopi tukurqa. Payqa waqaychaykorqa bolsillonpi, chantapis rerqa carcelman. Chaypi chay guardia kasarqa payta torearqa chay. Payqa ojllaykorqa, chantapis kunkanpi chay cuchillota churaykorqa. Ah, imataq, imataq kay, imataq, imarayku, imarayku nispa guardia nisarqa. Guardia kharkatisarqa. Ñoqa manaña kay kawsay allinchu kaspina ñoqapaq. Ñoqaqa waj janaj pachaman riyta munani. Pero mana sapay riy munanichu, qanta apayta munayki nispa payqa nerqa. Haku, khuska risunchis waj pachaman nispa. Chay guardia kharkatisarqa, kharkatispa pay kasarqa. Chantapis yaykurqanku uj habitacionman. Chaypi sapan uj kayta yachaj. Chay ukhupi qhawa, chay ukhupi pay nisarqa, hamuchun director kay carcelmanta, hamuchun ministro justiciamantapis nispa. Payqa chay guardiata chukuykucherqa, qhepanpitaq pay chukuykorqa, kuyurikunki chayqa wañuchisqayki nispa. Guardiaqa cárcel ukhupi wañunanpaj hina kasarqa. Tukuy tutantin paykunaqa parlarisarqanku reunionpi. Sut'iyayninpitaq tawa phani paqariyninpi perqata uj barrawan paykunaqa takasqanku. Chantapis chay perqa urmaykorqa, iskayninku jap'isqa karqanku. Q'ayantinmantari ni pipis Kinkinsonta ima niyta aterqachu. Ah, jina kay kawsay gustawan nispa payqa nisarqa. Payqa kawsasarqa. Uj killa ñawpajta lluqsina, ñawpaj lluqsimunanta kay runaqa Chay wawqi masin ladonpi kasarqa chaynejta payqa kay juchasninmanta pampachasqa jap'erqa. Pero uj p'unchay pay tataman qhelqarqa, tatay jampusa lluqsisaqña nispa chanta ñuqa reverencia ruwasqayki qanman tatay nispa. Wawqi masinta kikillantataq pay qhelqarqa kay killapi lluqsisaq nispa. Runas carcelmanta lluqsispa ni imata paykuna ruwaytinkuchu 20 30 watata paykuna tiyanku. Payqa t'ukurerqa llimphuña kasqanta. Si paychus carcelmanta lluqsinqa chayqa tukuy kutiriykunqanku. Wakin 3 kutimanta kutimuq kanku, wakin 20, wakintaq 6 killamanta, wakinkunataq 1 killamanta kutirimuq kanku. Pay mana chayta t'ukuriyaterqachu, ma entiendeterqachu. Kinkin son salvacionta tarin, chanta pay t'ukuriyaterqa. Ah, ñuqapis lluqsisaq chayqa, yaykuyta atisaq. Ñuqa lluqsisaq chayqa, kay millay ukhupicha tukuy kawsayniyta tiyasaq nispa. Nichu kanman imapis mana carcelman kutirimunaypaq? Chantapis kanmancha imaymana kay carcelman mana kutirimunaypaq. Pero mana pipis asarqachu kay fe kawsayta. Pay sapallan perdón de pecadota tarerqa, chantapis payqa libruyta ñawirerqa, chanta qhelqarimuwarqa huk cartata. Pastor, ñuqa chay runa kani, qan yanapariyta atiwankimanchu? Carcelmanta hamuspa ñuqata nerqani pay mask'anawanta Tejon iglesiamanta direccionta saqerqani. Pay watqamanta qhelqarqa tatanta. Tatay chay killa chay wata lluqsisqa carcelmanta, pero ñuqa manchachikuni, ñuqa mana munanichu carcelman kutirimuyta, ñuqa chayrayku guiata jap'iy munani huk pastormanta, chayrayku mana qampaqman tatay riy atinichu. Tatantaq chay cartata qhawarispa, ah, ñuqa manchayta qantaqa suyayki, pero qan chay munaniyki kanqa chayqa, ñuqa suyasqayki, riy jap'imuy sumaq yachachiyta pastormanta. Ñuqata payman ch'usaq habitacionta qurqani. Khuska tiyayta qallarerqayku, kay wawqi masiqa sapan tukuy iglesiata pichaq. Chantapis payqa manchay kusisqa karqa. Uj killa pasarqa, manaraq kutirinichu carcelman, 2 killa pasarqa nir kutinichu nispa nerqa. Wakinkuna ñacha kutirinkuña carcelman nispa payqa t'ukurerqa. Payqa manchay kusisqa kasarqa. Payqa uj watata iglesianchik ukhupi kasarqa, uj wata pasqanmanta. Chay wawqi masiqa manchaytapuni sunqun tifrarikurqa, chantataq ñuqa nirqani seminarioman hamunanpaq. Payqa tukuy sunquwan seminariopi yachaqarqa, chanta graduakurqa. Y chantapis casarachirqayku k'acha panaywan, chantapis payqa ministropi tukun. Sumaqmantapuni kay wawqi masipi kasan. Ñuqa payta nini ruway nispa, imaynatachus ñuqa nini kikinta payqa ruwan. Ñuqataq nirqani kay evangeliota predicananta cárcel ukhupi. Y tukuy encargados carcelmanta nirqanku mana nispa. Pero payqa manchay mañakurqa, chantapis mana nej kanku. Q'ayantin watiqmanta kutillarqataq. Guarda payta qhawaspa mancharikurqa. Imarayku qan hamunki? Qan niwanki kutirimunayta nispa. Pitaq qanta nisunki hamunaykuta? Ah, jefe guardiamanta niwan nispa. Hayk'aqtaq ñuqa nirqayki qan kutimunaykita nispa. Ah, qankuna señores guardias mana yachankichischu. Ari qankuna niwankichis mana hamunayta. Pero ñuqa uyarini hamuy nispa niwasqaykita nispa. Chay guardia chayta qhawarispa asiykukurqa. Haku haku nispa nirqa chantapis. Kay runa imapis kachun chayqa, kunan mana atikunqa chayqa, contraatacaychis. Mana atikunqa chayqa watiqmanta ruwallaychistaq nisan. Ñuqapis mana qhatiyatinichu ni talones llamanpis chayatinichu kinkin sunmanta. Payqa manchaytapuni tifrarikurqa. Ñoqa qhawani hermano Kinkimson ángel hina qhawarini. Ñoqataq paymanta uj hina kasani. Mana qhawariy atinkichischu. Payqa astawan joven ñoqamanta kasan tukuy sunqunta churaspa payqa kay Diospa sunqunta sirvikusan. Payqa ñak'arisqa tukuy aychaypaq munayninta saqispa chayrayku mana ñuqa paywan comparakuy atinichu jayk'aqpis. Payqa jatun obrero kanqa. Chanta ñuqa Africaman kacharqani. Pay rirqa. Y pay tukuy niqta riqsin. Mana kanchu imapis mana atikunantaqa. Mana atikunchu nin pay rin. Ah, ñuqa risaq. Ah, ñuqa uyararqani hamuy hamuy niwasqaykita nispa. Payqa manapuni kanchu pipis pay hinaqa. Payqa k'acha siervopuni kashan Diospaq. Astawan maqt'a ñuqamanta kashan fe kawsayninpis. Pay chiqatapuni mana kinkimsollachu misión ukhupi k'acha wawqi masi kan. Tiyan ashkha hermanos mana mayqinpis ñuqawan ñuqa kikin kashanchu. Paykunaqa Diospa ñawpaqinpi tukuy sunqunta hich'aspa tiyanku ñuqanchis. Tukuy sunqunchista hich'anchis kanpis ñuqanchis t'ukurinchis kay fe kawsayta apaykachay atiyta. Ari qhawakuspa atikuspa hina hina qhawakun. Pero qankuna sunquykichista kay pachaman hich'ankichis chayqa kikillantataq chay tiempota qhipakunkichis Diosman chayanaykichikpaq. Qankuna tiempoykichista Diosman iglesiaman hich'ankichis chayqa ujinataq kashan kay p'unchayqa chayqa sumaqmantapuni kasan. Chiqatapuni Diospaq ñawpaqinpi manchay pachi qusanchis. Dios, Dios pachiquyki sapa kuj wawqi masismanta iglesia ukhupi qhawarin chayqa tiyan wawqi masis astawan qaylla Diosmanta kasanku chay ñuqayku qhawariyku paykuna usqhayta thaskinku Diospaq ñawpaqinman. Mana astawan k'acha kaymanta kanchu wajqa sunasqa ni imapis kay pachapi kasanchu. Pero Jesús niqta Jesús niqta Jesusmanta t'aqakun sunqu ashkha runas tiyan jina. Wawqi masis qankuna Jesuspa qaylla kankichis tarinkichis chayqa quri qullqi mana chayqa kikinyachiy atiskumanchu mana cambiachisunmanchu ni qullqiwan ni quriwan. Saúl payqa chiqatapuni Diosta sirvisarqa rey kasqanmanta. Payqa aychanpaq munayninta qhatispa payqa t'ukuyninpaq qhipanta risarqa mana Diosta qhatisarqachu. Pero Davidwan imaynataq karqa? Ujinamanta Davidqa Diosllapi creeq kunan p'unchaypi. Kunan ashkhas tiyan paykunaqa chayashanku iglesiaman qhawarikun paykuna fiel kasqankuta hina paykuna tukuy sunqunta hich'aspa kallantaq ashkha runas mana sunqunta tukuy sunqunta Diosman hich'ankuchu. Ñuqa chay juicio kapuwarqa chaypi ñuqa manchayta ñuqa qhawarikuq kani. Señorpa ñawpaqinpi manchaytapuni pacha kawsarqani graciasta quni. Lluqsimusqa unamanta chay ch'ampa lluqsimusqa. Ñuqa qhawarqani may hinata chay chhika runa chaypi mayt'usqas kasqankuta. Jesús sunquy ukhupi kasarqa chiqatapuni. Ñuqa manchata yanaparqani aqllasqa karqanku chaypacha yachayta paykunaman qurqani. Qullqiniqta ni diez ni chunka phisullatapis mana interesniy karqachu chaypi mana munayniy karqachu. Chay chunka phisu interesllapis kanman karqa chayqa ñuqa chay ukhupi chay ch'ampapi kasayman karqa. Chayrayku ñuqa manchaytapuni graciasta Diosman qusarqani chay unaj ladonpi kasaspa mana ñuqa paykunawan chaqruchu kasarqani. Ñuqa juiciopi kasaspa ñuqa 44 casosta Chaypi juicio ruwasawarqanku 44 casospi. Cheqatapuni ni fiscal ni juez ñuqataqa tumpawarqankuchu ni imaraykutu. Chanta abogado hatunmanta nerqa: Mana ñuqa imatapis ruwanichu, mana allin juicio ruwanichu, pastorqa inocente, mana huchan kanchu, nispa. Ñuqa payta allinta nasaq chayqa, payqa mana huchayuq kasan, aunque ñuqa allinta payta qhawariyta munasaq chaypis, payqa mana huchayuq kasan. Jesuswan tinkuspa, Jesús chay chhika tiempo payqa ñuqata apaykachasawan, qhawasawan, Dios, Señor ñuqata guiasawan, chayrayku hina kasan kayqa. Runaqa pipis maypis kachu interesnin tiyan qullqipi. Ñuqaqa waqcha hina kawsani, chayrayku ñuqa chay Escuela Técnica Seulpi kasaspa tatay mana qullqita apachimuy atirqachu, chayrayku tataypaq ñawpaqinpi ñuqa manchaytapuni sientaq kani. Chayrayku ñuqa periodicosta partispa ñuqa ruwarqani tatay hasta uchikan comodidadnin kanapaq. Chayqa mana atikuchu manchay ch'ampa karqa periódico vendenallaypaqpis. Chayrayku Jesuspa ñawpaqinpi ñuqa hamusqaymantapacha chiqatapuni ñuqa qhawarqani imaynatachus Jesús qhawariwasqanta, chay gracias sumaq hatunmantapuni kasarqa. Chantapis kallantaq imachus munaynin, chantapis kallantaq munaynin aychaypaq, qullqipis gustallawantaq. Tiyan tukuy ima kay pachamanta gustawasqan. Pero mana paykunawan khuska Dioswan riyta atirqanichu. Chantapis ñuqa uj raya qhelqarirqani sunquypi. Chay ratomantapacha ñuqa qhawarirqani imaynatachus Dios apaykachawasqanta. Ñuqa ruway atiyman chhika k'acha kasqanta. Kunan p'unchaypi ñuqanchis tarinchis chay huchasninchis pampachasqa kananta. Tiyan chantapis tukuy ima ñuqaman gustawasqanta. Chantapis tiyan. Pero ujpata sunqun chaypi cautivakun chayqa, jinamanta mana kikinta Señorman kusiyta quyta atisunmanchu. Ashkha runa salvacionta taritawan, tiyan runa salvacionta jap'ikunku, paykunaqa hatun sunquyuq kasanku. Ashkha runa nisanku aychaj qhipanta aychata qhawarispa kawsasun chayqa, allin tiyanankuta. Supayqa hinata chay t'unayaman apasawanchis, kay haqay nispa. Salvación taritawan gozopi kasanchis, manchay kusisqa kasanchis. Pero manchaytapuni kay fe kawsayninkuta apasanku t'unasqa kanapaq. Uj paqarin wawqi masi wajyamurqa, pastor, pesachikunayki tiyan, imarayku, nispa. Mana kananman ashkha runaschu chamun, yachankichu imarayku chhina kasqanta, imarayku, nispa. Ah, qanqa corrompekunki, nispa, khuchichakunki, nispa. Ñuqa watejmanta payta waturillarqanitaq. Iglesiaykiman hayk'aq chayamunku? Payqa mana imatapis niwarqachu ministraspa iglesiapi. Chay runaqa iglesiata wisq'arpayan. Y chantapis nisawan ñuqa khuchichakusqayta, iglesiaykiman hayk'aq chamunku, nispa. Ah, payman faltan, eh. Chayrayku runa hinata t'ukurisanku aychankumanta, chayrayku wakinkunata hina qhawarisanku, chayrayku a veces ñuqanchispis cristianosqa ah, ñuqa pisillata Biblia ñawirisani, kunan astawan Bibliata qhawarinay tiyan kunan p'unchaypi. Ah, mana tiempoy kanchu, ocupasqa kasani, mana orasanichu ashkhata. Ñuqa manchay cautivakuni kay kawsaypi. Mana kanchu astawan allin kawsayniypi Jesusmantaqa. Chayrayku sunquyta hich'anay tiyan Jesusman. Uj t'ukurin chayta chayqa. Sino mana chayta qhawarinchis chayqa aychanchista qhawarinchis. Chayrayku urmay atinchis rato munayninchisman, kay pachaj munayninman, fornicacionman urmayta atinchis. Runaqa pipis maypis kachun kikillan kashan. Chayrayku atinchis ñuqanchis pantayta. Aychanchisqa Saqespa Dios apaykachananta ñoqanchis Diospaj palabranta uyarisunchis chayqa ñoqanchis chay palabra qhepanta riyta atinchis. Chay wawqi masi nerqa iglesiata allin rin orachunpis manapis pero mana jinachu kasarqa. Cheqatapuni Bibliata ñawirispa Diospaj palabranta ñoqanchis sinchitapuni ñawirinanchis tiyan ñoqanchis graciata tarinanchis tiyan Señorpi. Saulqa Saúl rey karqa payqa mana tiempoyuqcha kasarqa manacha tiempo karqachu orananpaj ni Biblia ñawirinanpaj pero Davidtaj huk kasarqa paymanta. Ñoqapis munani kayta David hina. Ñoqa kani huk runa hinalla faltawanraj ashkha puntos ñoqa chayta sumaqman yachani. Chantapis kawsani allinyachispa tukuy ima ruwasqayta imarayku hina tiyani? Ah, Señor astawan k'acha tukuy kay pachamanta kasan. Rey kasqanmanta astawan hatun ministromanta astawan hatun qhapaqmanta astawan hatun tukuymanta respetasqa kananmanta. Señorninchisqa astawan sumaq k'achamanta kasan. Wakin kuti ñuqanchispaq kay pacha k'acha kaspa hinan chayrayku qankuna atinkichischu pantayta atinkichischu urmayta kay pachapi runa iglesiamanta t'aqakunku chayqa qankunapis hina t'aqakuy atiwaqchis. Chanta fracasoman kay kawsayniykichista apasunkichisman. Jesus llawarninta ñuqanchikrayku t'aqan Jesus ch'aqatasqa wañun pay chayrayku tukuy sunqunchiswan payta sirvinapaj tukuy sunqunchista hich'aspa ñuqanchis qhatinanchis tiyan Diospaj voluntadninta mana t'ukuyninchistaqa. Señorta munaspa suyani Señorta sirvinaykichista. A veces mana uqqa aychanta t'aqakusanchu Señorpaj qaylla kanchis chayqa tukuy ch'ampas allinyan. Kunan mana atikuspinanchu chantapis chunka watamanta pantankuman kunan maqt'as kanku chaypi chaymanta chunka watamanta k'acha siervos kankichis kunan mana yachawaqchischu niraj yachawaqchischu pero chunka watamanta qhipaman k'acha siervo kawaqchis Diospaj siervosnin. Mana qankunapi confiakuspa ñawirispa Bibliata. Ah, ñuqa ujinataq kani Biblianqa ñuqaqa aychaypaq munayniyman hina risani ah, kunan astawan qayllaykunay tiyan Señorman. Ah, ñuqa saqey atiyman kay feyta waq ladopi. Ashkha runas huchasninkumanta pampachasqa kanku kanpis chayqa paykuna karunchakunku kay feymanta. Kay graciata Diosmanta hap'ikun chayqa kay bendicionta kay hatun kaqta chay material chay pachaj glorian ñawinchis qhawarin chaywan cautivasqa kan chayqa Saúl hina phutiyta tukusunchis. Hich'aspa tukuy sunqunchista Señorta sirvispa sunqunchiswan pachiquspa Señorninchis llawan t'aqan ñuqanchisrayku payqa apaykachawanchis espiritunchista Señorta sirispa tariyta munani qankuna tarinaykichista munani qankuna hatun graciata. 60 watayuq kaychis 7 watayuq 80 watayuq 90 watayuq kaykichis munani qankuna qayllaykunaykichista Señorman. Munani kawsanaykichista Señorrayku. Ñuqa munani qankuna runas kanaykichista Diosman gozota qunaykichista kusiyta. Mancha askha ratuta kay feyta mañaspa kay evangelio kawsarichun chantapis kay pachamanta runasta salvachun. Kay mundo tifrarikunqa kankunanejta. Imuyninpipis familiaykichispi tukuy tifrarinqa. Ujtawan. Pisimanta pisi kunanqa pisimanta pisi wañuchiychis kay aychata, chantapis tiempoykichis kachun Diospaj. Qankunapis wawaykichispis uj kawsay gloriayoj tiyayta atinkichis. Pachi pachi.